Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mukhale okonzeka kutumikirana wina ndi nzake. Ambuye Yesu tsiku la lero lachiwiri pa 24 Oktoba chaka cha 2023, lachiwiri la Mulungu wa 29 Pachaka, akutipempha, akutiphunzitsa, akutikodola tikhale okonzeka kutumikira anzathu. Ndinokonzeka bwanji kutumikira ena. Mawu athu oyamba akuchokera mkalata ya Paulo yolembera mpingo wa kwa Roma mutu wa 5 ndi ma 12 kulekeza 15 kuzawerenganso 17 kulekeza 21. Monga uchimo udabwera dziko lapansi chifukwa cha munthu mmodzi, chimodzimodzinso chipulumutso chidabwera chifukwa cha munthu mmodzi. The power or the influence of one person towards the rest. Inu ndine tili nkuthekera kosintha dziko, kosintha anzathu, kosintha mpingo wathu. Tisamadziderere. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Amartha Kutsamba kuchokera ku St. John's Mphakati, St. Amando Parish, Neno, mu Archdiocese ya Blantyre. Salimo yathu, salimo namba 40, ikuti ndikubwera Ambuye ndikudzachita monga mmene inu mufunira, monga mmene zidalembedwera. Iyi ndi nthawi zonse tizikhala okonzeka kupita pamaso pa Ambuye ndi kuvomera zimene Iye akutituma. Mawu a Uthenga Wabwino ndi monga adalembera Luka Woyera mutu wa 12 ndi 35 kulekeza 38. Amene akutiwerengera mawu a Uthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyena abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu ankalata ya Paulo oyera kwa Roma. Abale, uchimo udalowa mdziko lapansi chifukwa cha munthu mmodzi, ndipo uchimowo udadzetsa imfa. Motero imfa idafalikira kwa anthu onse, popeza kuti onse adachimwa. Pajatu anthu ambiri adafa chifukwa cha kuchimwa kwa munthu mmodziyo. Koma kukoma mtima kwa Mulungu ndiponso mphatso yake yaulere zidaposa ndithu, chifukwa zidabweretsera anthu ambiri madalitso ochuluka. Mphatso imene Mulungu adaperekayo ndiye munthu mmodzi uja, Yesu Khristu. Chifukwa cha kuchimwa kwa munthu mmodzi kuja, ulamuliro wa imfa udakhazikika ponseponse. Nanji tsono zotsatira za zimene adachita munthu mmodzi wina uja, Yesu Khristu, nzazikulu kopambana. Pakuti onse olandira madalitso a Mulungu pamodzi ndi chilungamo chimene chili mphatso yake adzakhala ndi moyo ndi kusanduka mafumu kudzera mwa Iyeyo. Motero, monga tchimo limodzi lidadzetsa chilango pa anthu onse, momwemonso ntchito imodzi yolungama imadzetsa chilungamo kwa anthu onse ndi kuwapatsa moyo. Pakuti monga anthu ambiri adasanduka ochimwa chifukwa cha kusamvera kwa munthu mmodzi uja, momwemonso anthu amapezeka kuti ngolungama chifukwa cha kumvera kwa munthu winanso mmodzi. Koma pamene uchimo udachuluka, kukoma mtima kwa Mulungu kudachuluka koposa. Choncho, monga uchimo unkalamulira anthu ndi kudzetsa imfa pa iwo, momwemonso kudali koyenera kuti kukoma mtima kwa Mulungu kulamulire pakudzetsa chilungamo kwa anthu ndi kuwafikitsa ku moyo wosatha. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu.
Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 12 ndime ya 35 kulekeza 38. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, khalani okonzeka kutumikira, ndipo nyale zanu zikhale zoyaka. Khalani ngati antchito amene akudikira mbuye wawo pochoka ku phwando la ukwati. Pamene iye afika ndi kugogoda, iwo amtsegulira msanga. Ngodala antchito amene mbuye wawo pofika awapeza ali maso. Ndithu ndikunenetsa kuti adzadzikonzera nadzawakhazika podyera, ndipo adzabwera nkumawatumikira. Ngodala antchito amene mbuye wawo akadzawapeza ali choncho pamene iye adzafike, ngakhale pakati pa usiku kapena kuli pafupi kucha. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, mawu athu a tsiku la lero titha kutero kuti akupitiriza. In fact, zowerenga zathu msabata ino zikungolumikizana. Mawu athu alero akupitiriza pamene tinasira dzulo. Ambuye Yesu amantchula mkulu wina wachuma amene zinthu zake zitapatsa, zitakatsa, zitachuluka, amanena kuti nditani nazo. So kumapeto kwa zonse Ambuye Yesu dzulo tinamaliza ndi maonena kuti opusa iwe, usiku omwe uno atenga moyo wako. Ndi amatero anthu amene akuona ngati ndolemera koma salolemera konse pamaso pa Ambuye. Ndelero popitiriza akutipatsa njira imene tingamakhalire maso, kuti tisakhale anthu opusa, kuti tisakhale anthu odziunjikira. Nde akuti tikhale okonzeka kutumikirana wina ndi mnzake. Inetu ndimatero kuti ambiri sikuti soti kugona chabe ayi. Ambiri tili pa chifufu, ambiri ndithu tithaonera kuti tidakomoka mmoyo wathu auzimu. Mwina ena tidafa kumene. Khalani okonzeka kutumikirana wina ndi mnzake. Tikamang'ana zowerenga za kumapeto kwa chaka cha mpingo, nthawi zonse zimatikumbutsa kufunika kokhala maso. Maybe the question that we can ask ourselves would be, what has triggered my doziness? What has triggered my sense of failing to be awake? Chimene chapangitsa kuti ineyo ndizigona ndi chani? Ine ndikuganiza zinthu zitatu zimene zimatipangitsa kuti tizilephera kutumikirana wina ndi mnzake. Choyambirira, ambiri timalephera kutumikirana wina ndi mnzake osati kuti kutumikirako sitimafuna monga anachitira antchito aja amene akutchulidwa odala ayi, koma ambiri timaganiza kuti tili ndi nthawi. We think we have plenty of time. Ndidzayambabe kutumikira ku mpingo ndi banja yapang'ono, abagwirako awo ntchito. Ayi, every day is good enough for us to save, because every day is good enough for us to go back to our Father. Tsiku lililonse ndilokwanira kwa ife kuti tintumikire, monga tsiku lililonse lili labwino kuti ife tibwerere kwa Atate. Ena tidzabwerera kudzera mu ngozi, ena tidzabwerera kudzera mmatenda, ena tidzabwerera mwadzidzidzi. No matter the situation imene tidzabwerere kwa Atate, one day somewhere we'll go back to the Father. So ambiri timaona ngati tili ndi nthawi. Ndili ndi nthawi, ndidzayambabe kupereka mtulo, ndidzayambabe kuthandiza tiyankhule na Ambuye, ndidzayambabe kuthandiza Radio Maria, ndidzayambabe kutumikira kuluntha, ku Radio Arenafe, ku Radio Tuntufi kuti gawane, ndidzayambabe kudzipereka kuthandizana atilitonse, ndidzayambabe kuchitira mpingo zabwino, ndidzayambabe kulichitira banja langa zabwino. Koma nthawi ilipo, nthawi palibe letu. Ngodala wantchito amene mbuye wake adzampeze akuchita zimene iye adamuuza kuti azichita. Abale ndi alongo, nthawi yanu mmayigwiritsa ntchito motani? Nthawi yanga ndikuyigwiritsa ntchito motani? Ambiri tikulephera kutumikira chifukwa timaona ngati tili ndi nthawi. Chachiwiri chimene chikutipangitsa kuti mwina tigone nkumalephera kukhala tcheru kuti mbuye wathu akufuna tipange zotani. Ambiri we've categorized the sin. Chimo tidaligawa kuti chimo ndi izi zokha, izi si chimo ayi. Ndi ambiri timayang'ana malamulo 10 a Mulungu aja, nkuona kuti amene aja sitiphwanya, ndi timaona kuti everything is okay. You remember that rich young man atapita kwa Ambuye Yesu, ananena kuti Ambuye nditani kuti ndikalowe ufumu wakumwamba? Nde anamuwuza kuti okay, uzitsata malamulo achauta. Inetu malamulo ndimatsata, sindipha, sindiba, sinditukwana, ndimalemekeza makolo, ndimalemekeza tsiku la Mulungu. Akuti Ambuye anamuyang'ana ndipo adamukonda kuti amanena dizoona, koma anamuwuza kuti chikutsalira chimodzi.
ukagulitse chuma chako, rama zako, ukapatsa mphawi. Adachoka okhumudwa, adachoka omva chisoni. Chuma changa, mphamvu zanga, ndikapatse anthu aulesi, ndikapatsa anthu opemphetsa, zidamuvuta mu mtima mwake. Ndi Ambuye Yesu adati zimaterotu ndi munthu amene akulephera kuyang'ana moyo wake ndi kuyika pa mlingo ofananiza ndi anzake. Ino ndine tidapanga categorize sin kuti achimo basi ndi zokhazo zimene zili zotere. Mpingo wathu umatiphunzitsa every day timachimwa pakuganiza, pakuyankhula, pakusachita zabwino ndi pakusachita zoyenera. Ino ndine tikayang'ana moyo wathu titha kutero kuti tikugona mwina zina timapanga bwino malamulo 10 aja. How about kuthandiza anzathu amene akusowa chifundo chathu? Ndidali ndende mudadzandiyendera, ndidali kudwala mudadzandiyendera, ndidali ndi njala mudandidyetsa, ndidali ndi ludzu mudandimwetsa. Pitani kudzanja lamanja la Atate anga. Ndilita Ambuye tidakuona ni muli wa maliseche pamene simunkachitira abale angawa, simunkachitira ine amene. Kumeneko tunde kukhala maso, kumeneko tunde kukhala okonzeka kutumikirana. Kodi suja Msamariya wachifundo adatiphunzitsa kuti pamene onse akulambalala, nchifukwa chake maoyamba aja akunena kuti ngati tchimo linabwera pasi pano ndi munthu mmodzi, munthu mmodzi adathetsa uchimo, adabweretsa chipulumutso. Chifukwa choti ena ake sakuthandiza, akungolambalala, inuyo muli ndi kuthekera koma tumikira ena, potero tikhala tikukhala maso, tikhala tili okonzeka kutumikirana. Ndanena kuti pali zinthu zitatu zimene zikutilepheretsa kukhala maso. Ambiri timaona ngati tili ndi nthawi. Chachiwiri ena tidapanga categorize sin kuti chimo ndi zokhazo izi si chimo ayi. Chachitatu komanso chotsirizira kwa lero chimene chikutilepheretsa ambiri kukhala maso nchonena kuti tili ndi mtima ofuna kukhala nazo zambiri. Zimenezo zimatilepheretsa kutumikirana wina ndi nzake. Tikumbukire zija adachita wantchito wina atamkhululukira ngongole ya mphamvu kwa basi. Akungotuluka adakumana ndi wantchito nzake. Ndikumuwuza kuti iwe bweza ngongole yanga, adankhikha pa khosi. Chimene amafuna nzonena kuti zija ndikhululukira zija plus imene ali nayo yakandipatsa ndikhala nazo zambiri kuoposa. Ambiriso tikulephera kutumikira chifukwa pa chilichonse timafuna phindu tipezepo. Galimoto ya uje yachona tikakankha tipatse ndalama, auje ndikachitira zakuti andithandize. Ngakhale tu zimachitika m'matchalichi kumene tipita ku parish council, ngati parish council imeneyo sagula fanta, sindonena kuti tizikhala ndi njala, koma zimakhala nthawi zina parish libe ndalama. Tikufuna amene tayenda atibwezere ndalama ya mafuta. Tikufuna ku parish council kuja tikangolowa tiyambe kumwa fanta, kenaka kubwere nsima, kenaka kubwereso mabanzi, kubwereso fanta wina. Ayi, we are there for service. Ndi anthu angati amene timalolera kukhala okonzeka kutumikira posayang'ana dipo lililonse. Ndimafuna tilingalire zimene adayankhula Ignacio wa ku Loyola oyera. Adanena kuti we should learn to serve without profit. Ndezili mchingerezi akunena kuti Lord, teach us to be good, to serve you as you deserve, to give and not to count the costs, to fight and not to heed to wounds, to toil and not to seek rest, to labor and not to ask for reward, except that of knowing that we are doing your will. Perfect. Kuti ngati tifuna titumikirane wina ndi nzake, poyamba tiziona kuti ntchito iliyonse imene ndikuyigwira monga mmene Mulungu akanafunira. Ndikulemba choko ndine mphunzitsi, ndiphunzitsene sachiwe kuti ndikhutira mkatikati mwanga kuti ngakhale Mulungu panopo akuona kuti ndikuphunzitsa mmene iye akadafunira, osati kungowawaula. Ndine wansembe, ndikutsogolera mbumba yonse ya Mulungu, sindifoyenera, ndifa ntchito chabe, ndayima kutsogolo kuja ndiyambe kukonzekera bwino malaliko anga, kukonzekera bwino moyo wanga wauzimu. Bambo Frank amanena kuti a priest transmits his feelings, his energy and his spiritual life to the people. So ndikuyenera kuti ndidzikonzekere bwino pozindikira kuti mmene ndikumtumikira Mulungu ndi mmene iye akanakondwera, ndi mmene iye akanafunira. Serve the Lord as he deserve. Chikenaka kunena kuti give without counting the costs. Ndezijatanena kale zija ndikapanga ichi ndipezapo chani. Fight without heeding to the wounds. Ena tikamagwira ntchito timaona kuti ndavulala kwambiri. Akuti ngati ukumenya nkhondo, not literally nkhondo. Koma ngakhale ukuvulala osati uchedwe ndi kuyang'ana mabala ako, uyang'ane the common good. Mabala ndili nawo koma kudzera m'mabala awa ndapulumutsa anthu angati. Kugwira ntchito osati kuthamangira kupumula. Achuluka anthu m'maofisi amangofika kuyika jacket, kumangodikira nthawi ya tea, nthawi ya lunch,
apita ku lunch 12 o'clock, abweranso pasi 3, adzangotenga jekete kutseka office. Koma kuti nthawi ya malipiro yakwana, even yadutsa ndi tsiku limodzi, amalalata, working just for rewards. Tapempha Ambuye tsiku la lero kuti atipatse mtima okonzeka kutumikira wina ndi nzake. Poyamba tigwiritse bwino ntchito nthawi, kachiwiri tisagwire ntchito poyang'ana phindu, koposaposa tisapange categorize kuti tchimo ndi izi. Ambuye tithandizeni kukutumikirani bwino. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.